Акӑ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ те пуҫланать. Специалистсем ҫулсерен ҫакна палӑртаҫҫӗ. Ачасем парта хушшине ларнӑ хыҫҫӑн ик-виҫ эрнерен вӗренекенсен йышӗнче чирлекенсем йышланаҫҫӗ. Шӑнса пӑсӑлнипе тӗрлӗ вирус чирӗсемпе аптӑраҫҫӗ вӗсем. Кӑшӑллӑ вирус сарӑлассипе кӗрешекен оперативлӑ штаб ларӑвӗ паян ҫак ыйтуран пуҫланчӗ. Ковид-19 алхасма пуҫланӑранпа республикӑра 87 пин те 900 ытла ҫын унпа чирленине палӑртнӑ. Кашни кун кӑтарту япӑхланса пырать. Ҫӗртме уйӑхӗнче Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсем нумайланма пуҫларӗҫ. Уйӑх пуҫламӑшӗнче 350 ҫын сыватмӑшра выртнӑ пулсан, халӗ ку кӑтарту 2723-пе танлашать. Пирӗн республикӑра коронавируспа чирлекенсен шучӗ ӳссе пырать. Ҫавӑнпа та чирлес мар тесен прививка тума сӗнетпӗр. Унсӑр пуҫне халӑх нумай ҫӗртре маскӑсем тӑхӑнмалла. Автобуссемпе ҫӳренӗ чухне юлашки икӗ уйӑх хушшинче чирлисен шучӗ 14 хут ӳсрӗ. Сывлав органӗсене хӳтӗлемелли хатӗрсемпе усӑ курмалла, алла ҫусах тӑмалла. Паллах, сыхлӑх эмелне яртарма та манмалла маррине палӑртрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Милена Алексеева, Юрий Марков.